dam cio hna maw? March ni hra zing thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maingun ṭha bor ka si. Falam peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i siangngakchia nu pakhat nunnak a liam. Hringtu a nu nih hliamhma a tuar. Chinram Falam peng Lunghawh khuachung ah March ni riat zanlei suimilam 4:15 hrawng ah khan SSPC ralkap nih drone in bomb an thlak ruangah Grade 10 a kai liomi siangngakchia nu pakhat a nunnak a liam i hringtu a nu nih hliamhma tuar kong tualchungmi nih an chim. SSPC ralkap nih Lunghawh khua ah drone in bomb an thlak ruangah AG biakinn pawng i a ummi inn pakhat ah rawl a chuang liomi siangngakchia nu Ruth Van Lal Ṭha Nei Thiang kum 18 cu bomb pelpawi nih a khen i hmakhatte ah a nunnak a liam. Cu pinah hringtu a nu Pi Khim Nuam kum 56 zong hliamhma fak ngai in a tuar. SSPC ralkap nih kaphnih kar kahdohnak a um lonak, tualchungmi an umnak hmun pawl ah timhciammam tein cunglei hriamngan le drone in kahdohnak an tuah ruangah hin Falam peng tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tlawm ti lo tiah tualchungmi nih an chim. A luancia March ni sarih zanlei sang zongah khan SSPC ralkap hriamngan kahmi ruangah Falam peng Simzawl khuami Thian Nun Thang kum 14 a nunnak a liam i a hawile pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih si. Falam peng ah SSPC ralkap nih an thahmi minung pakhat ruak an hmuh. Chinram Falam peng Tuphei khua ah SSPC ralkap nih an thahmi minung pakhat ruak an hmuh i tualchungmi nih meikhang in an vui kong theih si. March ni riat chun suimilam 1:35 hrawng ah khan Falam khuapi lak ṭhan ding ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih Falam peng Tuphei khua ah an thahmi minung pakhat ruak cu tualchungmi nih an hmuh i mi zei a si ti zong an hngalh khawh ti lo caah meikhang in an vui tiah tualchungmi nih an chim. Tualchungmi pakhat nih cun SSPC ralkap nih an thahmi pakhat ruak hi a rau pah cang i aho a si ti zong hngalh khawh a si ti lo. Tuphei khua ah khuasami Pa Van Ro Lian inn hmai ah SSPC ralkap nih an phum sawh i tualchungmi nih meikhang in kan vui hi a si. A ruak cu a rawk dih cang ruangah mizapi ralkap a si le tualchungmi a si zong kan hngal kho lo tiah Lungmali Phosa a chim. Cu bantuk ṭhiam in March ni ruk in ni riat tiang nithum chung lawng ah SSPC ralkap cunglei kahdohnak le hriamngan kahdohnak ruangah sianginn a kai liomi kum 18 nu pakhat, kum 14 ngakchia pakhat le kum 64 nu pakhat tiin Falam peng tualchungmi pathum an nunnak a liam tiah theih a si. Mizoram ah Chinmi pakhat sin in airgun zul 19 le kuanfang tam ngai an tlaih. India ram Mizoram ramkulh Saiha pengkomh chungah Assam Rifle le Mizoram palik pawl nih Chinpa pakhat sin in airgun zul 19 le kuanfang tam ngai an tlaih kong theih a si. March ni nga ah khan Assam Rifle le Mizoram palik fonh nih Mizoram ramkulh Saiha pengkomh Nio tlang ah an lunghrinhmi motor pakhat cu an dirter i chekhlatnak an tuah caah Chinram Matupi peng tualchungmi Khar Lian kum 36 sin in airgun zul 19 le kuanfang tam ngai an tlaih tiah Mizoram ah hrambunhmi thawngzamhnak nih an langhter. Assam Rifle le Mizoram palik fonh nih an tlaihmi hriamnam pawl cu NX 200 4.5 mm airgun zul 18, PX 100 4.5 mm airgun zun khat, kuanfang 75,000, telescope pakhat, niter piston pakhat, airgun caah hmanmi spring pakhat le mobile phone pakhat an si i Chinpa Khar Lian le an tlaihmi hriamnam pawl cu Saya khuapi i a ummi palik sakhan ah pehzulh in chekhlatnak tuah ding in an kalpi tiah theih si. Tauchi peng ah SSPC ralkap nih tualchung mi 30 a bu in an thah hna i minung 160 leng an tlaih hna. Bago ramṭhen Ngianglepin pengkomh Coci peng chungah hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih tualchung mi 30 a bu in an thah hna i minung 160 leng an tlaih hna kong Karen Peace Sport Network KPSN nih March ni 9 ah an thanh. March ni 5 ah Khamaya 264 Battalion in SSPC ralkap pawl le an kuttang hriamtlai pawl cu Coci peng Ṭhipulu khuakomh ah rallam sial in an lut i Cangkung khua le Daseih khua ah SSPC ralkap nih drone le jet fighter in bomb pawl an thlak ruangah ngakchia hna tel in kum 8 in kum 60 kar nu 17 le kum 12 in kum 55 kar pa pariat tiin an dihlak fonh minung 25 an nunnak a liam. Cu hnu ah March ni 5 ṭhiam ah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Ṭhipulu khua an luhhnawh i tualchung mi tam ngai an tlaih hna hnu ah minung panga a bu in an thah chap hna. SSPC ralkap nih thahnawnnak an tuahmi ruangah cun March ni 5 nikhat chung lawngah Coci peng tualchung mi 30 an nunnak an liam tiah Karen Peace Sport Network KPSN nih an langhter. Cu pinah rallam sialmi SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl nih cun tualchung mi 160 hrawng ralphaw ah an tlaih hna i fimcawnnak sianginn chungah an hren hna tiah Myaunglepin pengkomh thawngzamhnak nih an langhter ve. Ukhain peng ah umnak inn pakhat a kaang i aa hngilh liomi pitu hna pahnih an nunnak a liam. Shan ramkulh chaklei Kutkhai peng Namphaka khua ah March ni 8 zan suimilam 9 hrawng ah khan Phayawngdai an vannak inn umnak inn pakhat a kaang i aa hngilh liomi pitu hna pahnih an nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. A pi nih Phayawngdai a vanmi cu an cawkmi datsi thawl cungah a tla i meikanghnak aa thawk. Meithat mawṭaw a rak phanh ahcun an pitu in mei nih a rak kangh cang hna i an nunnak a rak liam cang tiah tualchung mi nih cun an chim. Inn kanghnak in nunnak liammi pitu hna pahnih cu Daw Am Khaung kum 60 upa le Luai E Pawki kum 10 ngakchia an si. A luancia March ni 5 zongah khan Mantong peng Tomo khua phungki sianginn ah meikanghnak a chuak tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia February thla chung zongah khan Taung ralkap TNLA nih an humhakmi hmunram Kukkhai, Nansan le Maiwi peng chungah meikanghnak voithum tiang a chuak i sing 800 leng man an sungh kong TNLA nih an thanh. KTLA ralkap nih KNLA ralkap pakhat le mino pakhat an tlaih hna hnu ah an thah hna. Karen National Union KNU nih an humhakmi hmunram Taningtari ramṭhen Methawe pengkomh chungah humhimnak a la cuahmahmi Karen National Liberation Army KNLA ralkap pakhat le Kasedo peng chungah rianṭuan liomi mino pakhat cu ralbawi Soe Khui at Kawlapho nih a hruaimi hna Kawtule Army KTLA nih an tlaih hna hnu ah tuksapur in an thah hna tiah Center KNU nih March ni 9 ah an thanh. March ni 7 deilei suimilam 2 hrawng ah khan Tayatchang peng Vanchang khuakom ah hmunram a him khawhnak ding caah tiin rian a ṭuan cuahmahmi KNLA ralkap pakhat le mino pakhat cu KTLA ralkap pawl nih an luhhnawh hna i an tlaih hna hnu ah tuksapur in an thah hna tiah theih a si. Methawe pengkomh chung thonglaknak hrampi nih cun ralbawi Soe Khui at Kawlapho nih a hruaimi hna Kawtule Army KTLA nih hin zei bantuk hriamtlai paoh an doh ko hna. PDF, KNLA le SSPC ralkap pawl zong an dihlak in an doh hna. PDF pawl tu cu an kap taktak rih hna lo nain an i pehtlaih ning, an i chawnhbiak ning a ṭha lo ngai. An hmunram chungah hin cun zei bantuk hriamtlai paoh kan kah ko hna lai ti hi an i tinhmi a si tiah an chim ve. A luancia March nili zongah khan thazaang chap ding in a kalmi Karen National Liberation Army KNLA Battalion 12 ralkap pawl cu ralbawi Soe Khui at Kawlaphaw nih a hruaimi hna Kawtule Army KTLA pawl nih rak bawh in an kah hna caah KNLA ralkap panga nih hliamhma an rak tuar. Cucaah Karen National Union KNU nih cun Kawtule Army KTLA pawl an cawlcangh ning hi fakpi in an dohkalh kong le KTLA an rak dirh ni thawk in tualchungmi an humhim khawh hna lo pinah hringtu an nu bantuk a simi KNU zong ral bantuk in an ruah i an kahdohmi hna hi hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap cawlcanghnak he aa khatmi a si kong an thanhmi ah an langhter chih. PDF nih Captain Bobo le a mawṭaw khaltu an tlaih hna. Magway ramṭhen Chau Seiphyu lampi cungah SSPC kuttang Pyusawṭhi hruaitu Seinagat sin ah license a ngei lomi mawṭaw a kuatu SSPC ralkap in Silei ralbawi a simi Captain Bobo le a mawṭaw khaltu pa cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna kong Ingyadang Force nih March ni 9 ah an thanh. March nikhat ah khan Chau Seiphyo lampi cung i tualchung hriamtlai phu hna nih humhimnak kan lak lio ah Methila khuapi in Chau khuapi i a ummi phungki sianginn pakhat ah license a ngei lomi mawṭaw a kuatu SSPC ralkap Captain Bobo kum 25 le a mawṭaw khaltu Thamia U kum 25 tiin minung pahnih kan tlaih hna hi a si. Captain Bobo hi SSPC ralkap ah kum 16 chung rian a ṭuan cangmi a si i Chau khuapi ah a ummi Pyusawṭhi hruaitu Seinagat sin ah license a ngei lomi mawṭaw le mawṭaw thilri pawl a kua lengmangtu zong a si. A mawṭaw khaltu Thamia U zong hi atu bantuk in license a ngei lomi mawṭaw pawl a voithumnak a kuat a si ve, tiah Angyadang Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk in tualchung hriamtlai phu nih an tlaihmi hna SSPC ralkap Captain Bobo le a mawṭaw khaltu Thamia U cu ramkip nih an ngeihmi ralkap phungning tein kan hran hna i dantatnak pek ding ah pehzulh in chekhlatnak kan tuah hna lio a si, tiah Angyadang Force nih an thanhmi ah an langhter. Vopi peng kahdohnak ah SSPC ralkap thimi ruak pali le meithal zunthum KNLA nih an lak. Taningtari ramṭhen Bopin peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Karen National Liberation Army, KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap pali an thi i meithal zunthum zong an lak khawh kong Karen National Union KNU nih an thanh. March ni 9 zinglei suimilam 10 hrawng ah Bopin peng Lingya Yadana Bung lampi cung i mengtung 5 pawng ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu KNLA Brigade 4 Battalion 203 le dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rakbaw in an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap pali an thi i minung 10 leng nih hliamhma an tuar pinah SSPC ralkap pawl sinin MA1 meithal zun khat, MA3 meithal zun hnih le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu nih kan lak chih khawh tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter chih. SSPC ralkap nih tarnu pathum meikhang in an thah hna i tualchung mi 30 leng ralphaw ah an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Chaubadan Ganphiu khua ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih tarnu pathum meikhang in an thah hna i umnak inn 100 leng an khanghpiak hna pinah tualchung mi 30 leng ralphaw ah an tlaih hna kong tualchung mi nih March ni 9 ah an chim. March ni 6 ah SSPC ralkap nih Ganphiu khua an luhhnawh i umnak inn 100 leng an khangh. Cu hnu ah March ni 8 ah khan tualchung mi Ganphiu khua thianhhlimhnak kan tuah lio ah SSPC ralkap nih an meikhang in an thahmi hna tarnu ruak pathum kan hmuh hna ti a si. Thah a tongmi tarnu pathum ruak cu tualchung mi nih vui kan timh hna lioah SSPC ralkap nih hriamngan in an kan kah i kan zaam dih ṭhan tiah tualchung mi cheukhat nih cun an chim. A luancia March thuk thawk in rallam chiaumi SSPC ralkap pawl nih Caupadang peng chung i a ummi khua pawl an khang i Seita South khua ah inn 20, Seitei North khua ah inn 40, Kuro khua ah inn 20 leng a chiam. Cu pinah Seitan South khua le Seitan North khua tualchung mi 30 leng zong ralphaw ah an tlaih hna. March nili zong ah khan Saigang khua an luhhnawh ṭhan i inn panga an khangh ṭhan tiah theih a si. Atu bantuk in rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun March ni sarih zong ah khan Hausia khua an luhhnawh ṭhan i umnak inn tam ngai an khangh. SSPC ralkap pawl cu khuachung ah umhmun an khuar rih tiah theih a si. Thailand ah Myanmar rammi 40 leng tlaih an tong ṭhan. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chungah phung loin a lutmi Myanmar rammi 42 cu Thailand nawlngeitu pawl nih hmunhnih ah an tlaih hna kong theih a si. March ni riat zan suimilam pakua le cheu hrawng ah khan Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lut i Nanglu khua ramlak ah aa thupmi Myanmar rammi pa 14 le nu 10 tiin an dihlak fonh minung 22 an tlaih hna. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna hi Thailand holh an thiam lo pinah ngaih a herhmi catlap zeihmanh an ngeih lo ruangah phungning tein dantatnak pek dingah palik sakhan ah kan hren rih ko hna tiah Thailand palik nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in March ni riat zan suimilam 12:15 hrawng ah khan Wanangku Pagoda thlanglei ramlak inn pakhat ah aa thupmi Myanmar rammi pa pahra le nu pariat tiin an dihlak fonh minung 18 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih chap hna. Annih zong ngeih a herhmi catlap zeihmanh an ngeih lo ruangah palik sakhan ah an hren ve hna tiah Thailand ram thawngzamhnak nih an langhter. A luancia March ni nga zongah khan Malaysia kal aa thawhmi Myanmar rammi 11 cu Thailand ram Songkhla ramkulh ah Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna. March ni nga ṭhiam ah khan Thailand ram Kanchanaburi pengkomh Bangkok sang ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 16 zong Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna tiah theih a si. Iran Supreme Leader ah Ali Khamenei fapa an thim. US le Israel cunglei kahdohnak ruangah a thimi Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei aiawh ah a fapa Mojtaba Khamenei an thim cang kong Iran cozah nih phungning tein an thanh. Kum 56 a simi Mojtaba Khamenei cu a pa aiawh ah Iran Supreme Leader ah an thim hi a si i mifim 88 an i telnak phu pakhat a simi Assembly of Experts nih atu bantuk in an thim hi a si. Mojtaba Khamenei hi Ayatollah Ali Khamenei i a fale paruk lakah upa bik changtu a si i kum 20 chung a pa pawngah a ummi zong a si. Ramkhel kong he pehtlai in zei bantuk rian hmanh a tlai bal lo nain a pa rian a chawngtu dingah mi tampi nih an rak ruahmi zong a si. Iran ram kum 30 renglo a hruaitu Ayatollah Ali Khamenei cu a luancia February 28 ah khan US le Israel ralkap cunglei kahdohnak ruangah a thi. Mojtaba Khamenei zong hi an biaknak kong he aa pehtlaimi zulhphung pawl a dirkamh ngaitu a si i nitlaklei ram pawl zeihmanh ah a rel lem lomi le a herh lem lomi pakhat zong a si. US le Israel cunglei kahdohnak in a thimi a pa Iran ram Supreme Leader hi anmah biaknak kongah siseh, ramkhel kongah siseh, nawlngei bik le huham a ngei bikmi hruaitu a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.